ja tänase laps ja koera võistluse kohtunik on meil proua Monika Kurjata Poolast. Ja palume sisse võistleja numbriga 1. Number 2. Number 3. Number 4. Ja number 5. Ja palume koguneda ka vanemal junior handleri võistlejatel. The older group of junior handlers, please also gather there. Ja kohtuniku otsus on järgmine. Viiendaks võistleja numbriga 5. Tules. Neljandaks võistleja numbriga 2.
kolmandaks. Võistleja numbriga 4. Teiseks. Võistleja numbriga 3. Ja tänase päeva lapse koer võistluse võitja on tüdruk kõige suurema koeraga number 1.